parois de l'espace. La poison, elle caresse. Le corps du monde trouve place dans une dimension d'ivresse. Tu déploies tant d'horizons d'un seul mouvement de tête, faisant naître des sillons au cœur des jours enfants. Il y a les rouleaux de vagues murmurant l'infini. Le vent chante la ferveur et la vie. Voici des nasses d'algues où nage mon cœur ravi. Soudain, tout passe entre tes mains. Oh, ce qu'elles ouvrent de chemin. Des moissons brillent au bout de tes doigts. Les paysages changent à chaque fois. L'univers sans dessus dessous palpite plus fort à présent que je rêve au billet doux suscité par tes auvents. Oh, rire à la cascade qui ondoie, ployée sous la magie du nombre, vaincue par la lore des ondes, vers cette houle faisant loi. Autour du pied de table, tu fixes des vertiges, le temps est arrêté, que tu dresses sur sa tige, en tirse magnifiée. L'innocence nous oblige à des provisions de beauté, par la magie d'un geste qu'une femme au pied leste accroît à volonté. Du bout de ta chaussure, tu rassembles les choses, par tant de grâces écloses, tu rends le monde plus pur. La courbe d'une cheville décrit, tel un oiseau, des paysages nouveaux autour de mon cœur qui vacille. À son insu, la femme allonge la durée des jours par des actes au long cours que le poète acclame. L'univers retrouvé, traversé de chaleur, acquiert une profondeur, ô divine liberté. C'est l'été, quoi que Virginia fasse, toute vie est exaucée, la femme comble l'espace de méandres secrets. La mer, c'est toi. Émaillée de poissons, de moutons, comme autant d'éclats de vie, la mer tisse l'espace à l'envi, coud et recoud l'horizon. Mais c'est ta robe que je vois, animant de ses plis, jour et nuit, ce long pavois qui nous unit, me protégeant contre le froid. Chacun de tes sourires dessine une vague ou un oiseau, c'est selon. Tu changes souvent de visage, chantant l'amour en toute saison. Merci à tes lèvres, tes baisers. Tu fais le bien sans y penser. Tes paysages sont légions. Cimes, prairies, lisières, vallons, pour de tendres traversées dans la plus grande nudité. Je me love en tes cheveux, caresse d'algues, terrain de jeu. Je nage, baigné par ta voix, sans jamais faillir à ta loi. Ô femme aux îles bleues, tu fais danser l'univers, enfin joyeux, quand rien ne le divise. Les mouettes effleurent tes jardins de coups d'ailes adamantins. Ta robe, moire des souvenirs ombreux, submerge les rochers langoureux près des falaises, veillant ton amour. Ô Virginia, louée sois-tu de bercer le cœur des anges parmi tes vergers au long cours. Mémoire de l'innocence. Ne voudrais-tu pas, Virginia, que l'on protège ces lieux où dure encore la neige, ces moments de l'enfance dont on a tant besoin en ces temps assassins. Oh, laisse-moi te parler,
des vallons au cœur nu, repli de la tendresse. Douceur de fontanelle, autant d'envers du ciel, couvert de pluie d'étoiles, tombé de nébuleuses d'arbres. Là se cachent des êtres qui vont, le cœur inquiet, au fond de toute forêt, pour noyer leur visage dans la mer des feuillages, et qui, sans cesse, partagent de l'univers les secrets. En ces recoins magiques, semblables aux creux de tes épaules, aux voûtes de tes pieds, dans ces berceaux de l'attente infinie, nos anges animaux décrivent le paradis, épousant ardemment les courbes des sorbiers, des fougères, ils sont la vie entière. Dans la paume d'un ravin, entends-tu, mon amour, la joie des marcassins fêtant la grâce du jour, leur âme vibrant à l'unisson de tous les horizons. Biche, mes anges huppés, écureuil, engoulevant, déploie l'immense mystère de la félicité. Les lèvres des ruisseaux s'ouvrent aux iris jaunes, la terre offre son lit aux gestes innocents. Possible préservé. Là où la terre se dérobe, derrière l'auvent des branches, l'imperceptible est à l'œuvre, entre ombre et lumière, ce mascaret du mystère que les feuilles balbutient. Le temps ruisselle en mosaïque, sous des voiles de douceur, dans l'air tissé de baisers. Les arbres ont mille visages, mille tendresses, peuplant le ciel à l'infini. Ils font l'amour auquel je crois, frissonnant d'oiseaux à chaque doigt. Avec grâce, ils déploient les voies menant aux nuits, aux jours, par les plus beaux des tours, couvrant la fuite des créatures amies, leur liberté, la nôtre, comme si le paradis dépendait de cheminements rêvés, parmi les lacs bleus des fougères, les ravins gorgés d'attente, au cœur de ta robe qui se soulève, tant de possibles réserves. Ce que l'histoire humaine n'a pas su tenir, ou si peu, la prudence d'un geste, sa mémoire en nous levée, ta main sur ma nuque posée, brise animant les blés brûlés par les persiennes du soleil, tes cheveux dénoués. Ta main, claire de lune, le long d'un sapin blanc, ta main, ourlet des forêts effleurant les prés. Neige de ton amour. À l'horizon, la neige, enfance d'un amour, conjugue ses atours sur la terre qu'elle allège. Un ange nous protège. L'espace est envahi de pétales, de baisers, dans une tendre unité, un besoin d'infini. Une fée nous sourit. Le mystère est entier, tout devient différent, c'est un recueillement, nos secrets murmurés. L'écureuil fait le guet, les forêts de bouleaux débordent de caresses, plus que l'humanité n'en a jamais donné, mais un jour nouveau recouvre les sentiers d'un velouté d'ivresse. Une hermine s'empresse, il neige, sur la rivière et sur les prés, contre le corps tendre des agneaux, l'hiver varie ses approches d'oiseaux pour nous offrir un temps apprivoisé. Des chevreuils hument la liberté. Ô lièvre blanc de tes pieds, mesurant l'innocence à vivre,
devant ta robe sertie du givre de mes désirs rassemblés. Un elfe lève son nez troussé. Le ciel est bercé de colombes, plumes, aigrettes, flocons, huppes, abondent. Oh, chatoiement de présence. Chaque humain animal mûrit en son cœur le silence, l'existence préservée d'autres mondes. La chouette harfang interroge la lune blonde, exilée de Thulé comme d'Hyperborée. Certaines âmes perpétuent l'espoir de contrées tissées de mémoire, paysages chantant les amours rêvés. Ta chevelure prolonge la voie lactée. Depuis toujours, tes gestes étendent leur jardin autour d'étoiles, de visages, leur promettant les plus beaux lendemains. Tes paumes ourlent le cortège des feuillages. Océans, montagnes, prairies palpitent entre tes seins. Et le dernier. Éternel printemps de l'amour. Contre la pente ombrée de tes gestes, les vents s'émeuvent doucement. Sens-tu l'appel de l'ange innocent frôlant ton épaule d'une main leste? Quand le printemps renouvelle ses baisers, l'amour est doux au ventre de l'écureuil. Des îles bleues surgissent entre les feuilles. On nous parle d'Éden enfin restitué. Tes pieds nus font jaillir les sources. Les champs de l'amour sont immenses. De bourgeons en pétales, les vergers mènent la danse. Ô village de ton nom, où les hirondelles font la course. Nous croyons atteindre le réel, mais les événements nous dépassent. Au cœur des forêts, c'est toi que j'embrasse, bercé par ta robe au goût d'Erel. Ô toi, que j'aime à en mourir, d'un amour qui ne dit pas son nom. Je te célèbre en toute saison. À tes genoux, je ne sais plus que dire. Mais comment te rejoindre vraiment? Alors que l'histoire se répète, nous aurait fallu vivre autrement, offrir à tous des chemins de fête. Or, tant de crimes survenus t'ont repoussé au loin, ma mie, laissant place aux guerres, aux maladies, en niant l'autre, c'est toi que l'on tue. Si je suis là, aujourd'hui, devant toi, c'est pour te porter ce message brûlant. Des disparus en moi, toujours présents, troublés, eux aussi, par tes doigts délicats. Ensemble, nous rêvons à ta chevelure, fenêtre ouvrant sur le désir. Tes tresses creusent des sillons dans l'azur. L'univers vibre sous ton empire. Chaque être porte en lui le monde. Je suis enceint de moult créatures. Leurs paysages en moi abondent. Entre leurs mains bat mon cœur, ce fruit mûr.